Tere ja discgolfi rahvas, kõik huvilised, harrastajad, profid ja muud, kellele see ala on südamelähedaseks saanud. Tervitame teid siit Kuutsemäe puhkekeskusest 2017. aasta Eesti meistrivõistlustelt. Minu nimi on Antoni Enden ja minuga stuudios on ka ise täna Kuutsemäe rajal käinud seeniorite klassis võistleja nimega Mihkel Jürisson. Tere ka minu poolt, head Eesti discgolfi fanaatikud ja vähekene lahjemad huvilised. Väikesed katteplaanid siin Kuutsemäelt ja juba pildid sellest, kuidas pildistatakse üles siis tänases telepuulis rajale minevad võistlejad. Jah, meil on siis 4. grupp minemas rajale, kus meil on juuniorite klassist Kasper Pisa, meil on seeniorite klassist Eno Juul, vahepeal kui näeme siin esimese raja plaani, siin näeme siis ka nimekirja, kes meil täna on rajale minemas. Anton Letner, siis on meil kõige vanematest seenioritest, jah. Siis on Anneli Tõugias naistest, on Kasper Pisa juunioritest ja Eno Juul siis seenioritest ja esimesena asub siis esimese raja tiialale Anton Letner. Ja nüüd läks küll meil see raja info kiirelt läbi, aga tegemist on siis, mis ta oli, circa 100 meetrise rajaga, kus meil on OB mõlemal vasakul küljel ja seal eespool näete siis elektrikapiga kohustusliku rajapunkti, millest tuleb vasakult siis mööduda. Ja paar-kolm rada Anton Letner oma avadraiviga asetas talle omaselt täpselt, mitte maailma kõige pikema viskega, aga väga täpselt alati Kasper Pisa. Jah, Letneri vise oli siis selline placement ehk siis paigutatud ja Kasper Pisa siis eestkäe viskega veidi madalaks, aga sealt saab ilusti siis parri ründama minna. Ja olgu siis mainitud ka, et võistlejad saadab siinkohal rajale meie seeniorite üks kirkamaid mängijaid Raimo Kimmel, kes on ka selle võistluse turniiri direktor ehk siis võistluste juht. Väga suure kohustusega härra, kes siis ise samal ajal ka on võistlustules. Anneli läks siis ka väga sellise kindla viske peale. Tõstis kõrgemale veidikene, Aiseriga vasakule vajub ketas, aga seal üsna ühes kohas koos on 3 esimest drive'i. Just, ja nüüd meil siis on grupis seeniorite ehk siis 40+ mängija Eno Juul, kes on vasakukäeline, ehk siis tema poolt me hakkame nägema selliseid veidi teistmoodi lähenemisi just sellepärast, et ta mängib teist kätt ja kasutab siis võib-olla vähe teisi trajektoore. No nägite siin ka, et miks see kanavõrk on pandud terrassi ette, et on ohtlik. Ja juba teised visked lähenemised, Kasper Pisa esimesena. Anton Letner siin on hea selles grupis just erinevad vanuserühmad ja ka naissoo esindaja on pundis, nagu öeldakse, et saame näha täiesti erinevaid selliseid mängustiile kindlasti. Annel nüüd jah, veidi see lähenemine ebaõnnestus võib-olla siis nendele harrastajatele, kes või asja armastajatele, kes võib-olla ei ole nii kursis, siis mainime ära, et iga korvi ümber on siis meil 2 ringi maas. Väiksem ring tähistab siis 3 meetri ringi ja Anneli pani just siin siis puti ära 10 meetri ringi tagant. Et need on siis statistika jaoks maha märgitud. Ja näha on suure võistluse tohutu pinge, Annelil väga hea putt, Antonil putt käest lahti, või Anton Letneril ja putt täiesti käest lahti, Kasper Pisa, nagu mängiks esimesi kordi. Just, tegelikult on poiss mänginud pikalt, aga siin on siis näha tulemus esimese raja järel ja ka siis üldskoor rada 2, siis par 3, 103 meetrit ja mäest alla. On keeruline rada tegelikult visata, just nagu kaardi peal vaadates lihtne, looduses väga keeruline. Jah, et siin see kõrguste vahe on ikkagi mitmeid meetreid ja just see ketta käitumine just allamäge visates. Järve pealt vaba just paljud just kardavad seda ketteni ja järve kaotamise ohtu juba teisel rajal. Ja korvi taga kohe seal järve kallas, järve kaldal OB.
Anton Lettner siis väga sellise ülemineva viske sooritas ja Kaspar Pisa viimasena läheb küll sinna põõsa suunal, aga ilusti tuleb tagasi. Väga täpselt hiilib üle selle künkanuki, üle põõsa õigele poole. Näeme siis Antoni teist viset. 10 meetri joone juurde, jah. Eno Juul kaldal paremal pool korvist kõvasti. Läheb ka sellise veidi pikaks, aga jah, sellise kindla peale lähenemisega. Vaata, mida teeb siis Anneli. 11-12 meetri pealt. Läks ründama. Aga seal on ka, seal tuleb vaadata seda, kuhu sa nii-öelda lähed asetama, ja, et seal on need kaseoksad, mille alt ei ole väga lihtne ja Anton jälle natukene jätab lühikseks madalaks oma viske. Anneli tuleb 3-ga. Ilus parr. Eno ka siis oma parriputil. Ei valmista sealt 3 meetrit. See peaks olema jah selline kindel kaugus. Kaspar Pisa tõstab 1,5 meetri pealt sisse kauni birdie. Jah, Kaspar siis ilusti paigutas korvi alla, et see oli väga suurepärane avadrive. Rada 3 siis par 3, 81 meetrit ja kõrguste vahe 12 meetrit ja siin näete siis, milline on see kõrguste vahe. No, tuleb pisata ikka väga kõrge künka otsa ja ei ole sirget trajektoori, tuleb pisata kas väga kõrge haiserpommiga, mida siin Anneli üritab, või siis päris üle põõsa, jah, tomahawkiga või odaga nii-öelda. Kuidas sa läksid täna seda mängima? Viskasin odaga sealt üle, ma ju ka Eno moodi vasakukäeline, et Eno näitab siin korralikku sellist küünalt, maandub sinna 12-13 peale või eereb veel meetrikese allapoole. Ja võt see on selline rada, mis Antoni vanustele on niisugune kindel 3 mängida, et noh, mitte midagi halvaga öeldes, aga päris niisugune füüsiline ütleme siis korv, et kus on vaja ikkagi päris tugevalt viset, et sinna korvi lähedale esimesega saada. No näete siin selle korvi tagant võtte pealt, et see kõrguste vahe on ikkagi selline, et inimesed on all juba pisikesed nagu tikudoosid. Ja see distants on seal mõnikümmend meetrit, et üles mäge viskamine, tükk tegemist, et püstigi seista. Et ega selle nii-öelda kõrguse vahe pealt ei ole jah isegi lihtne seda paigalt viset sooritada ja samamoodi ja täpselt ja samamoodi ülevalt alla, et see on ikkagi päris selline keeruline ja vaat mis juhtub Kaspariga. No, näha on pahandus suur. Lähed ründama, paned mööda, oled täitsa all, et seal maapind kaob alt ära ja Annelil oli nüüd õnne, et see ketas ei läinud veerema. Jah, ja mõlema rauapuude ülevalt alt rauas. Ja Anton niimoodi korv keelab praegu. Jah, siin siis näeme tulemusi selle korvilt, et 3 poogit ja 1 parr ei ole lihtne rada. Ja rada 4, Eno siis ainsa parriga alustab seda rada ja tundub, et läheb sinna OB-sse ehk siis mängualast välja. Ja need valged tokid jooksevad seal mängualas, serva tähistades sealt väljapool on juba karistused kirjas. Ja sama on siis ka paremal pool, kus siis nende kõrkjate taga on juba järvevesi, nii et sinna ka ei taha saada. Korv kaamerapildis nüüd näha ei ole, aga on selle parempoolse põõsatuti taga. Ja kuskil seal, kuhu Kaspari oma eelmise drive'i pani, Annelil täiesti üle mineb kuskile sinna pilliroogu, see ketas kaob. Anton oma liigutuste palub seal kõrgematelt vägedelt abi. Ja siin näeme siis seda seltskondlikku päästeoperatsiooni, kus otsitakse kadunud ketast. Ja nii palju oskan öelda siis ringi järgse info kohaselt, et seda ketast kahjuks ei õnnestunud leida. Anneli siis sealt eeldatavast OB-sse suundumise kohast või minemise kohast tegi järgmise viske. Ja saab kaotatud ketta eest veel trahvigi. Kahjuks trahvi jääd. 3. viske juba. Anton oli see vist, kes lähenes põõsadega. Ja väga soliidne vise. 2,5 meetri peale. Sellise distantsi pealt on see ikkagi, on see hea lähenemine. On muidugi, nagu rahapangas.
jah, Kuutsemäe rada siis on selline väga füüsiline, et kõrguste vahesid on palju nii-öelda OB-d, mis piirab mänguala, et siin tuleb pidevalt nii-öelda oma mõistusega olla mängu juures. No 122 meetrit, kui ma nüüd ei eksi, korvi pikkus ja Kasper oli 130 peal. Jah, just, üle korvi, just. Et noorel mehel seda viset tundub olevat ja raja alguses särtsu küll veel. Just. Tagajalgades jõudu kõvasti. Ilm täna oli selline hästi lämbe ja päikest oli päris palju, et ega sellise raja peal võtab see päris nagu füüsiliselt läbi ja näeme, et Kasper on oma vead ära parandanud pärast 4 rada ilusti paris ehk nullis ja nüüd siis 5. rada. Jälle selline 120 pluss meetrit, aga 100 meetrit jookseb see rada siis üle vee ja terve vasak veepiir ja kaasa arvatud vesi siis on mängualast väljas. Et ainult paremal pool järve otsa on siis kindel mänguala, kus saab edasi mängida. Antonil põrkas. See on jah selline kõige halvem stsenaarium, mis võib juhtuda, kui lähed mängima safe'i ja paigutama sinna paremale poole, aga saad siis ikkagi kiki Eno siis vasaku käega. Eeskätt läheb natukene liiga pikaks metsa suunas. No isegi vasakukäelisena ja eeskäe mängijana ütlen, et see tuul puhub seal päris kenasti, väikse pilliroo pealt on näha. Anneli tõstab natukene liiga kõrgele, aga on kindlalt mängualas. Oluliselt parem kui kuskile pilliroogu kohe rõbistama panna. Ja nüüd esimene vise mängualast väljas. Anton Lettner läheb drop zone'i tegema teist viset ja drop zone on seal samas järve peal ujuval parvel. See ei ole lihtne koht, jah. Ei ole. Me oleme näinud siin paremates palades ka sealt üle ääre mehi sulpsu panemas viske äärel. Nii, see oli siis Anneli teine vise ja nüüd siis tulemas Eno teine vise, et selle rajal on kindlasti paljude mängijate jaoks on parr hea tulemus, aga Enol läheb see lähenemine ikka täiesti jääb sinna kägarasse maha oigama, et no see oli tõesti valus. Eno oma 3. viskega. Piki järve tuul puhus päris kenasti ja mõjutas kõiki neid pikki lähenemisi ja drive kindlasti. Ja see rada on just selles suhtes huvitav, et olles see aasta päris mitu ringi siin mänginud, tuul puhub kord ühelt poolt, kord teiselt poolt, et üldjuhul on ta siin rajal tagant tuul. Seekord on siis on pigem olnud vastutuul. Ja Kasper Pisa tuli sealt põõsast üsna pika drive'i järel välja sellise oma hoogikesega. Ja Anneli kohe järgi selline suurepärane putt, mis ta oli siis seal 6-7 meetri pealt. Enol see rada nüüd ei ole kõige paremini möödunud, et see lähenemine see on jäi maha. Rada on trahvinud ja peksnud teda 2 poolt. Vaatame siis üle praegu seisud, et Anneli Eno +3 peal, Kasper 0 peal ja Anton Lettner siis 5 üle parri hetkel mänginud esimesed 5 rada ja nüüd siis rada 6, esimene par 4 Kuutsemäe rajal. Kõrge kuusepuu, mida üksikuna seismas näete, kuusepuu on ka kohustuslik raepunkt, millest tuleb mängida paremalt poolt mööda, kuhu Kasper ilusti selle oma drive'i sai ja rada 171 või 181 meetrit pikk ja Anneli läheb siis eeskätt siin ründama ja ka siin on samamoodi on väga ütleme hea koht, kuhu saada oleks just sinna paremale poole künka otsa, et siis on korv näha jah, et mida kõrgemal, seda parem on see nii-öelda järgmise viske sooritamiseks nii-öelda jalge alus ja kõige mugavam positsioon. Ei pea enam teist korda üles mäge viskama, et see võib tunduda selline lauge tõus, aga seal on päris terav nurk ja hirmus kangutamine sealt mäest ülesse. Anton teeb nüüd oma teise platseerimise seal, saab peaaegu kuuseni, all servas veel Anneli tõugjas. Anneli läheb juba siis teist korda selle raja jooksul eeskätt viskama, aga siin on jõuab just täpselt, et see ei ole väga lihtne ja seal taamal siis näete kuusest veidi paremal seda korvi, milleni siis hetkel üritatakse jah, metsiku õunapuu all.
Eno Juuli teine vise ei jõua korbini, jääb veidikene lühikeseks. Anton Lettneri kolmas. Nüüd saab minema. Nagu ütlesin, Anton ei tee väga pikki drive, aga suudab neid üsna täpselt visata. Jah, et siin nii Kuutsemäel kui ka Valgjärvel tegelikult väga palju ja Annelit väga ilus lähenemine. Jäi kindlaks oma eeskäele, kolmas vise eeskäe ja Kasper on saanud ilusti siia Kuuse kõrvale. No, Kasperil oli väga võimas drive ja keris kenasti üles mäge. Et nagu mõtte poolele jäi, et siin Kuutsemäel ja Valgjärvel mõlemal rajal on siis väga palju mõjutab see, kuidas suudad nii-öelda oma kahe kõrva vahel olevaga püsida selles suhtes neutraalselt, et mitte minna endast välja eksimuste peale, et rada ise juba suudab sind päris palju karistada ja Anneli siin oli ketikõlinat jah, aga pääses ka samas kõige hullemast, et ta päris alla ei veerinud. Ja see on üks teravamaid nurkasid, kui seal ketas peaks servi maha kukkuma, siis on OB-sse ja vaatad järve välja, rollimise võimalus väga suur. Ja all ootab OB, nii et sealt on juba karistus ka tulemas, kui sinna peaks sattuma. Anneli eksib veel korra. Ja siit videopildis tundub see selline täitsa korvi lähedal oled, aga see kõrguste vahe ikkagi mõjutab väga tugevalt, et kui seda videot vaatavad siin harrastajad, kellel tundub see võib-olla lihtne, siis soovitame kindlasti tulla Kuutsemäele mängima. On kindlasti elamus. Jutud muutuvad ja selles seas mõttes elamus, et saab kogeda, mida siis reaalselt sel aastal Eesti meistrivõistluste 1-2 rajast kogeda saab. Ja nüüd siis par 5, ainukene par 5 nende kahe raja peale pikkust üle 200 meetri ja esimene vise siis tuleks täpselt sinna kohta paigutada, ma arvan, et Kasper selle pani praegu. Just, et kõigist mängijatest, ma arvan, siin on üksikud, kes mängivad seda teistmoodi, aga ehk näeme seda järgmiste päevade jooksul. Ja siin võimsate kätega mehed, kes võiksid visata üle metsa tõesti Pihkvasse välja peaaegu. Ja näete, mis võib juhtuda. Anneli sellise õnnetu rolli võtab ketas. Anton Lettner läheb, tundub esimese hooga, päris hästi. Tundub täitsa selline hea koht, et täpselt sinna koridori ette tahaks siis kitsas metsasiht üles mäge, tõusu on 5-6 meetrit väga lühikese aja jooksul. Väga keeruline vise on nüüd see teine vise, mida sealt kõik tegema lähevad. Ja sinna metsasihti on siis, sealt oleks nüüd vaja välja saada. Et sealt siis on veel tõusu, kui Anneli pani praegu. Et sealt on vaja veel nii-öelda siis edasi mängida paremale poole, et selline S-kujuline rada. Ja Anton saab ülesse, ketas hajub veidikene liiga vasakule ära. Kasperil siin nüüd eeskäega võimalus visata üsna kaugele, poole maa peal ära juba. Jah, tundus selline võib-olla veidi nagu terav nurk, aga Kasper saab sealt tunduvalt päris hea viske. Lageda peale ära. Ja nüüd on siis Eno oma vasaku käe ja eest käega tunduvalt siis sellise ülemineva alastabiilsega on minemas, et siis lõigata nii-öelda seda nurka maksimaalselt paremale korvi poole. Ja väga hästi läheb küll seal vasakul pool, jookseb ka OB liin, aga tundus siit nüüd kogemuse pealt öeldes, et jäi vist sisse. Anneli kolmas vise. Jah, tuleb ilusti tagasi, et nüüd on siis kaader juba korvi tagant ja mängijad on kõik jõudnud sealt metsa sihi vahelt välja. Aga seda sirget on ka siin ikkagi üle 100 meetri visata ja samuti seal üks 120 mitu meetrit tulla ja tõusumeetrit ka päris mitu. Selline 3-4 meetrit kindlasti viskab ülesse poole, et see annab juba iga meeter oma väidetavalt 3-4 meetrit distantsili juurde, et siin on ikkagi päris head viset vaja, et jõuda korvi alla. Ja Eno taaskord jätab vähe madalaks. Aga tuleb pikalt see ketas. Kestis nagu seal nagu suusahüppe lõpufaasis, kuidas nii-öelda maapind suusahüppaja all langeb ja see vahe nii-öelda praegu väga pikalt keris ja võimas vise oli. Anneli jätab natukene kangeks ja sinna nii-öelda korvistab veidi võib-olla ülesse mäkke. Eno on siis nüüd selle korvi künka all. Ilusti korvi alla, et sealt järgmine vise on juba kindlalt kettides. Anton, suurepärane lähenemine. Läheneb väikse ringi sisse. Kasper paneb vastu posti, ketta, seisma kenasti. Ja need ka ilusti rada lõpetatud.
ülejäänud tõstavad ka sealt korvi lähedalt just lihtsalt sisse. Ja Antonilt ka viisakas putt. Ja Eno Kasper siis ilusti par 5-ga lõpetanud, Anneli ja Anton 6-ga. Mis ei ole absoluutselt ei ole paha, see on väga füüsiline rada ja eriti selle ilma ja kerge tuulega võib ta olla ka väga selline keerukas. Aga siis rada 8, siin on taaskord pikkust veidi üle 100 meetri ja korv siis seal üksiku kuuse all. Esimesena siis Kasper, grupi kõige noorem mängija, nüüd siis vanused 3, Eno Juul ja vaatame, kuidas siis vasaku käega peaks olema suhteliselt hea seda rada mängida, et mängid nii-öelda kallakusse sisse, et ka minul kui paremakäelisel mängijal, kui minna sealt paremalt suure kaarega, siis võib nii-öelda maapind alt ära kaduda ja kukkuda alla, Eno läheb siis hirmsa haiserpommiga. Natukene palju sai seda pommi ja siin on näha, miks Eno pigem eestkäega viskab, et ei ole tagakäsi nii kindel, et Eno, nii nagu ka tegelikult Anneli tõuges, et on tõusnud oma siis mänguklasside tegelikult sellisesse päris tippu väga lühikese ajaga. Ei ole neil kumbalgi väga pikka discgolfi kogemust. Ja. Et, ja tegelikult ei ole meil nüüd Eestis ka väga palju neid, kellel on seda nii-öelda hästi pikka, et hästi palju, kes on nüüd jõudnud, ütleme siis võib-olla meeste Pro Openis ja ka naistes, et kes seal juba ülemistele kohtadele mängivad, paljud on tegelikult alles alustanud, et ala on suures kasvus viimastel aastatel ja nii mõnigi on seal 1-2 aastaga tõusnud päris kõrgesse mängu, et aga jah. Anneli lähenemine jääb siin kibu lühikeseks. Eno siis oma kõrge kaarega tehtud viske järel veidi künkast üleval ja jätab natukene lühikeseks. Ja samamoodi on siis Kasperil ka nüüd kergelt alla mäge pikk putt ja jätab ka tiba ülarauda vist see puudub seal. Anneli nüüd oma selgelt lühikeseks jäänud puti või lähenemisega põrkab korvi juurde. Ja Anton väga viisakas, väga ilusti. Soliidne härra. Just. Aga Eno teeb siin selliseid koolipoisi vigu, ehkki vanuse klass on juba nagu kogenud meeste oma. Aga noh, mängin ise temaga samas klassis ja neid vigu seal rajal, kes nüüd kogu jõuaks lugeda. Ja Kutsemäel on kindlasti see, et mida enam radu on mängitud, seda rohkem hakkab siis mõjuma see kõrguste vahe ja see trampimine, et no on füüsiliselt nõudlik rada, et siin tõesti nõus film siin mõned aastad tagasi, et ei ole kohta maad vanadele meestele, et Kutsemäel ei ole ka vanadele meestele ruumi, et kui ei jõua tallata mäest üles alla, siis on keeruline. Aga siis rada 9, 135 meetrit, par 4 ja alguses siis pikalt metsaasilis sihti. Ja ligemale 100 meetrit, selle 90 meetrit tunnelit. Laiust natukene on, ruumi on seal. Aga jah, kui juhtub nii nagu Enol juhtus, et lähed nii-öelda koridorist välja, siis need puud teavad ühte kahest, kas alastavad või ei alasta. Karistus on kiire tulema. Seal võib visata sisse ja võib visata ka välja, et tahad olla kindlasti selle koridori võimalikult keskel, heal juhul ka sealt koridorist nii-öelda väljas. Seal näete, kuhu Antoni ketas nüüd lendas, seal on juba siis veidi selline avaram koht. Ja korv ise siis jääb seal väikse külka vasakusse nurka, et Eno peab siin järgmist viset juba sooritama põlve pealt sealt metsasiialt, aga ilusti keerab. Aga meisterlik lähenemine ja on puti peal seal 10-11 meetri peal ja see on birdie putt. Jah, par 4 on see, kuna ise kui juba näed korvi, siis ja Anneli samamoodi. Anneli tundub, et keeras ilusti sinna korvi poole. Täitsa keeras korvi poole. Anton Lettneri eelmine nii-öelda see lähenemine jäi veidikene kitsaks, natukene paremalt poolt pikema kaare saanud. Kraatsiline liigutus Kasperi poolt, aga ilusti korvi all. Tundub küll. No nii. Enol siis pördi võimalus. Jah, aga omajagu kaugust ka. Jääb taaskord madalaks.
napilt, aga jääb võimaluseks realiseerimata. Täpselt 10 meetri joone peal Anneli tõuges. Samamoodi jääb sinna äärele kinni ja Anton Lettner. Järjest taotakse seda üle rauda. Ja nagu kuulda oli Antoni enda kommentaaris, siis lühike, et mees sai ise ka täitsa aru. Kasper Pisa tõstab sisse järjekordse birdie. Teistel siis Anneli ja Eno parriga ja Antonil üks üle parri. Rada 10, par 344 üks legendaarsemaid nagu korve. Näete seal -35 meetrit ehk siis langust on tohutult ja siin kaameramees on peaaegu et poole nõlva peal. Ketas tuleb kuskilt kosmosest. Ja see kas jääb nüüd mängualasse? Jäi mängualasse Kasper Pisal. Eno Juul teisena. Ja siin nagu näha, siis ei ole väga tugevat viset vaja, et piisab sellisest väiksest randmenõksust. Randmenõks tõesti näpuotstega. Eno Juul 9-9-10 peal. Just. Napilt 10 sees. Korvi taga 12 meetri kaugusel on juba OB joon. Ja see Anneli saab väga hea sellise väikse põrke. Nätta põrke sealt hüppab 10 sisse. Green hit sealt 10 meetri seest. Anton veidikene jääb lühikeseks, aga Ketas annab seeniorile armu, rollib veel juurde meetrit 6-7-gi. Läheneb veidikene veidi pikalt. Liiga meeleolukalt, aga on kindlalt sees mängualas. Eno Juul 10 meetri joone peal. 3 mängijat, kellel on võimalik rünnata birdit. Enol jällegi alarauda. Teist korda sealt ülemise traadi pealt viskab välja. No, ja tundub, et Anneli õpib vanemate mängijate pealt. Katsub järgi teha, jah. Kasper saab siis alt poolt rünnata korvi. Ja no tema roomas sisse sealt üle raua. Seal jah, oli piisavalt seda jõudu taga, et ikkagi alaraua puutest suutis ennast sisse ronida. Anton samamoodi raudadesse. Teeb nüüd veel ühe viske, seal peab tegema. Eno paariga, Anneli paariga. Anton võtab siit 4. Ehkki oli peale esimest viset küllaltki heal sellisel positsioonil, kust oleks saanud läheneda, aga sealgi oli veel kõrguste vahet nii palju, et kogemustega Anton Letter ujutas selle sealt liiga kaugele. Ja Kasper Pisa on siis vaikselt ennast mänginud juba miinusesse, ehk siis -2 pärast 10 rada. No 2 viimast ongi need miinused, mis tal on. Just, et pärast seal 2 poogit, mis ta seal alguses võttis, on võtnud täitsa ilusalt 4 birdit ja Eno Juuli drive eelmine siis hiilis ilusti läbi sealt paremalt poolt äärest. Kasper Pisa esimesena läks natukene liiga kitsa joonega ja kõrgelt seda drive'i võtma, sest rada läheb 125 meetrit, 24 tõusumeetrit. Väga, ütleme, selline mõrvarlik rada ja nüüd on seal vasakul pool nurgas. Anton Lettner ja Kasper Pisa ka kuskil seal samas. Et jah, siit on nüüd siis mööda seda metsa rada ülesse vaja minna ja Kasper Pisa lihtsalt viskab välja selle kette sealt metsast. Sealt ei ole jah, eriti kui sul ikka nurka ei ole, siis sealt ei ole nagu mõtet hakata vägisi ründama, et muidu võib tulla veel suurem pahandus. Anton Lettner 3. viskel jääb veidikene lühikeseks, saab sellest teravamast nukist üle ja kas läheb Anneli tõuges odaga, tomahawkiga. No vaatame, mis sellest saab. No, tundub, et ei keeranud ennast päris ümber ja jäi selliseks rolleriks rohkem. Eno Juul kõige pikema drive'iga kenasti sealt paremast äärest. Selline üsna kõrge haiser. Lähenemine. Jäi natukene võib-olla madalaks, aga sealt peaks juba saama putti proovida. Ja siit nüüd siis ilus lähenemine, kas see oli nüüd siis Kasperi lähenemine? Tundub küll, Anton Letter nüüd.
on natukene põrget seal õnne, aga väga nuki peale tuli see vise, et veidikene kõrgemaks tõsta, et seal ikkagi on järjest nii-öelda kõikidel visetel seda kõrguste vahet. Eno Juul nüüd 3 meetri peale. Korvi taha jääb Ketas, Kasper Pisa siis oma 4. viskel nüüd. Jah, ehk siis see vahepealne lähenemine oli Anneli lähenemine ja Kasper sealt siis eeskäega läheneb raudadesse. Suund oli õige, kõrgus oli veidi vale, et ei olnud nagu väga halb ja Anton läheneb korvi peale. Katusele, jah. Kahjuks ei ole jah, korv ei ole pealt lahti, sealt enam sisse ei pudene. Ilus putt siiski lõpetuseks Annelit. Kasper ka jätab päris madalaks selle putti, aga ikkagi realiseerib, jah. Kasper võttis siit nüüd ühe viske lisaks. Jah, Eno ja Anneli ilusti 4 ja Anton siis 2 üle raja parri, aga ei ole hullu, et sellised kõrged tõusud on ikkagi kõige vanematele mängijatele veidi nii-öelda rasked, et lähme aga edasi siis rada 12, nüüd on siis kõrguste vahedega nullis ja selline metsakoridor. Tunnel halvasti seal kauni heleda suvetaeva taustal on näha, aga jäi paremale sinna kuskile poole raja peale Eno drive kinni. Anneli paneb täpsemalt, aga lõpufeid läheb ära sinna vasakule poole metsa. Siis noormees, ilusti selline püstikeerav vise. Hoidis pikemalt. Võime vaid oletada, et ikkagi sinna vasakule poole lõpuks läks. Kommentaarides kuulsin, et tugev vastutuul on siin, mis peaks siis natukene aitama seda Ketas sirgemaks keerata, aga Antoni viskele see nii suurt abi hetkel ei andnud. Anton peab siis tulema juba metsa nii-öelda pimedustest välja. Veidi seal oksad ja noored puuvõsuksed segavad. Aga saab sealt ilusti koridori välja. Viskab rajale, jääb täiesti nähtavale, ei lähe sinna padrikusse ära. Anneli tõuges sealt vasakust äärest nüüd astub välja eeskäega. Talt on minna veel meetrit 45. Natukene jääb kõrgeks ja vähe on sõrmi nii-öelda ketta küljes, et ei lähe nii palju üle, et lõpuks korvi juurde jõuaks. Ja nüüd Eno vastab teiselt poolt täpselt samasuguse viskega, ütleme nii, et veidi õnnestunum lähenemine. Anton. Ilusti selline 5 meetri peal. Siis Kasper maja tagant. Oli juba sellist lõhna, et võiks nagu otse sisse minna. Et siis Anneli oma 3. viskega jäi tal natukene siis laiaks. Ja nüüd siis putt lähenemine, kumba pidi soovite öelda, siis jäi veidi kõrgeks. Eno Juul realiseerib. Rada paariga mängitud. Ja Anton Letner 5 meetri peal. Ilusti. Antoni putid tunduvad nagu ta viskaks neid üle korvi, aga tõstab need sellise kauni kaarekesega 5-6 meetri pealt sisse surmkindlal. Ja Kasper tõstab ka ilusti siis oma parri sisse. Nii et Anneli ja Anton siit kerge paugiga ja Kasper Eno siis parriga ja nüüd siis rada 13, mis on siis Saare rada, pikkust on tal 67 jah. Ja siin on siis reegliks see, et kui esimese viskega sinna niidetud ala sisse Saarele ei saa, siis viskad samas kohast, aga tuleb üks karistusvise ja näeme, et Eno siis ilusti esimesega kohe Saarel sees. Ja oli siin ka lisaks sellele green hitile, mis sealt 10-meetrisest ringist loetakse, tundus, et ka bullseye hit. Bullseye jah, 3 meetri sees jah. Ja täpselt Anneli ka ilusti Saare sisse. Ja meil siis veel Anton. Tundub tulevad täitsa ilusa kaarega, aga jääb natukene Saarest välja. Näete, selline meetrikene jäi puudu. Ja Antonile siis tulemas siit OB4 jah, et üks trahvivise ka ja
no näete, kehakeel räägib iseenda eest, et see ei ole. Anneli sellega rahule ei jäänud, et see oli... No sellega ei saa tõesti rahule jääda. Kasper 3 meetri pealt ja mõned sentimeetrid pole isegi lähemad, kott seljas. Kott seljas, tool käe otsas. Selline lihtne kaugus juba. Et tõstab siis Anton ka oma... Teinud küll 3 viset, aga jah, üks trahv ka juurde. Saare mitte tabamise eest trahv juurde. Kasper siis ilusti tagasi -2 peal. Teistel näete seal siis Eno +3, Anneli +8 ja Antonil oli vist +14. Nüüd siis rada on 14 ja siin on siis selline nurgaga rada, mis peaks mängima sealt üle kuuselatvade, aga Eno ise nüüd kandus sinna alla. Vastutuul töötab ja see läks päris kaugele, seal paremal pool on ka OB, et ei näinud, seal on veel spotter all, ei näinud, kas läks OB-sse või saab veel jätkata ilma trahvita sealt enam. Selle kaare järgi tundus jah, et ega sealt suhteliselt keeruline ilma trahvita pääseda. Anneli paneb nüüd väga sirgelt, aga tundub, et läbi kuuskede, jah. No kukkus sinna täpselt väravate vahele Anton Letneril nüüd. Ja seal kõrguste vahe ka, väga järsult kukub meetrit 10. No 10 vähemalt, jah. Ja Anton kohe kipub seal vargile minema paremast äärest ja saab selle Sarapuu põõsa käest kurjasti karistada. Nüüd on vaja sinna värava vahele saada ja no nii. Natuke vara. Peaaegu läbi. Aga sealt peaks olema juba vaade, jah. Eno siis drop zone'is. Ja oligi esimene OB-s. Aga teine vise. Puhas kuld. Suurepärane. Anton seal värava kõrval nüüd. Pääseb piskama, oli ruumi. Jääb veidikene lühikeseks Antoni 3. vise. Annelil on seal nüüd küll tõesti selline piimapaki suurune aken, et kas õnnestub sealt läbi visata? Õnnestub. Vist tiba lühikseks, aga sealt peaks saama puttida. No mitte väga kaugel, tõesti. Tundub, et on ringi sees 10 meetris. Eno, 10 meetri joone taga. Korvi taga siis nüüd. Jah, üle juba. Ja see on sees. Roomas sisse, aga on sees. No väga ilus. Kõik, mis sealt väljastpoolt ringi on ikka puhas kuld. Ehk siis Eno lähenemine sealt drop-zoonist tuli ikkagi 10 meetrit üle korvi. Põrkas jah, üle korvi. Või noh, nii-öelda korvist mööda veel. Anneli täna putid veidi kõrged, veidi madalad. Natukene tundub, et kokkuvõttes veidi ebakindlad. Just. Kasper. Ja kas see oli nüüd Kasperil pördi taaskord? Tundub küll, et olema. Oli ju Kasper see, kes sealt üle keevitas korralikult. Sellel rajal võtta ja nii lähedale saada esimesega. 3,5 meetri peale. Väga muljet avaldavad. No, Kasperil -3 siis nüüd. Just, et Normes näitab, milleks on võimeline ja veel on siis 4 rada minna. Nüüd siis rada 15, mis on 172 meetrit, par 4. Kõrguste vahet on taaskord oma jagu. Ehk siis nagu siin nüüd näha, esimene vise jõudis küll kiirelt kaadrisse, aga vise toimub siis siit uude alt ja kandub sinna alla täiesti selle lagendiku peale. Paremale poole, see on nüüd pahandus. Eno oma läks jah vähe nii-öelda pahanduse poole. Ja eks seal tuulemäng ka vaja visata. Tuulus alla mäge. Jah, kitsast joont, et siin samas kõige ette nii-öelda vaata ette jäävas selles Kasesalus on ka kuhustuslik rajapunkt Mandopuu, millest tuleb siis viskaja poolt vaadates paremalt mööda minna, no just sealt, kuhu Anton läks, aga ka paremal pool on OB ja Anton vist tundub, et ongi seal just OB-s. Nüüd on vaja visata kõvasti lahjale poole nii-öelda ülemineva vise. Eno samamoodi tundub, et on siin OB-s. Mitte ei tundu, aga ongi. Kindlalt, aga läheb jah vasaku käega selline paiselkaar on sealt temal nagu võimalik nüüd siis Anneli oma tundub, et eelistatud eeskäe poolt ja suund on küll väga viisaks ja ilusti korvi all. Millest me räägime? Tundub, et siin Annelil on pördi võimalust. Jah, on ju paar 4 rada. Just. 3 viset suureks abiks. Anton Letner. Siuke 13 peal, see on nüüd siis, kus on Kasperi esimene vise lõppenud. Ja sealt selline kerge eestkäe lähenemine. Oi, kui läheb. Siin on ringi jooksul võeti 2 võeti ja siin oli siis 3. täitsa lähedal, aga eelmiselt siis võeti veidi ligemalt.
no võin kinnitada selles mõttes, et ühte iiglit siis kahe viskega paar 4 rajal läbitud korvi, siis nägin ise pealt meie uulis samamoodi juunioride Kenner Seiko viskas sellel 171 meetrisel rajal üle 169 meetrit esimese viske. See on ikka väga muljetavaldav just sellise nii-öelda ilma rollerita, ilma viguriteta. Just, ja selge kitsa nii-öelda auga, kus sa pead läbi viskama ja veel kõrguste vahega, et see on ikkagi suurepärane ketta valitsemine, tõesti. millega on siis hakkama saadud. Ja Anton tõstab ka siis, siin oli juba jalavea õngu, aga veteran mängija avas selle ise lahti. Kasper siis taaskord pördi, Annelile samuti pördi, Kasper liikunud siis -4 peale ja 3 rada jäänud. Järgmine on siis nüüd täiesti vastupidi, et rada 16 ja 90 meetri kanti rada ülesse mäkke, et kes on käinud siis Kutsemäel suusatamas ja lumelaava sõitmas, siis teavad seda nõlva, see on siis see nii-öelda parginõlv. Ja siin ikkagi tõusumeetreid jagub üksjagu ja Kasper kohe näitab, et pole probleemi korvi alla. Ja no tõesti see tundub 90 meetrit lage, puid pole midagi, mis see siis ära ei ole, aga seal on ikka niuke 2 üle keskmise drive'i on vaja teha. Eno suure vihaga vajutab nüüd, kas läks sinna OB liinist läbi või jäi põõsasse kinni, saab näha järgmisel viskel. Ja Anton Lettneri jaoks teeb väga õnnestunud viske, täiesti sirgelt korvi peale. Anneli taaskord eest käega. Palun, 4. 4,5. Väga soliidne. Anton Lettner. 10 sees. Jah, 8,5 peal. Ja Eno nüüd. Metsamees sealt põõsast ka vahepeal. Tundub, et oli siiski nagu hästi tal, et ei pidanud sealt trahvi võtma. Aga nagu näha Antoni visetest jah, et vanemate mängijate jaoks on see rasa ikkagi päris raske. No just need üles mäge rühkimised. Ei ole lihtsad visked, et noorematel veel nagu näha Kasper taaskord. Järjekordne pördis on siis juba 4. järjest. 3. jutti. Et Kasper on hoos 2 rada enne lõppu -5 peal. On jah, noorel mehel nüüd just raja lõpu otsas püss niimoodi paukuma hakanud, et hoia piip ja prillid. Sai ennast soojaks ilusti, et ütleme nii, et Kutsemäe rajal on võimalust ennast soojaks mängida. No, seal on jah, minusugustel sellistel, ütleme, väga tugevatel seenioritel, et meil on ikka higirada taga sellel rajal. Ja siis rada 17, see on siis ilmselt Kutsemäe raja kõige ikoonilisem rada, 251 meetrit ja 40 meetrit langust. Ühel korvil. Ja siin on siis, vaatame kui palju me siin näeme, seal väikest punast täppi me näeme, kuidas ketas pikalt hoidis sirgelt, no seal oli vurtsu sees selles viskes, tuul puhus. Ja kui näete nüüd seal all seda väikest hütikest, siis sellest hütist oma 20 meetrit edasi ja veidi vasakule näete, seal on nüüd on korv näha, Anneli tõugjalt. Drive nagu kuld, suurepärane vise, pikalt hoiab ilusti sirget joont ketast. Eno Juul vasaku ees käega. Läheb kordama. Super. Läheb kordama, see tundub, et see läheb pikalt üle OB joone. Aga tuleb tagasi. No nii. Sealt on 55-60 meetrit minna, et see on selline rada, kus siis võib-olla tohutut jõudu isegi ei ole vaja, aga kettavalik mängib siin, määrab väga palju. Kettavalik ja seal on see tuulde viskamine on niivõrd oluline. Just, et Anton taaskord tasa sõuab ja lõpuks jõuab lõpuni. Nüüd paneb madalaks, pikalt, väike üleminek. Ilusti kannab. Üle selle ohtliku OB nurga ja just näete seal elektripostist 10 meetrit tagasi on viimane parempoolse OB tokk ja sealt OB pöörab 90 kraadi all metsa poole ja viskas üle sealt ilusti. Aiaposti otsast põrkas see? Ei, see tuli ikka maapõrkest, aga Annelit väga ilus teine vise ja veidi võib-olla korvist ülegi. Ja nüüd siis Kasper jälle selline suurepärane lähenemine. Käib 50 meetri pealt neid iigleid noppimas või niimoodi kõditamas. Eno kõige kaugemal saab kõige pehmema lähenemise teha. Kohe aitab ka kenasti latsi peale. Anton. 3. vise, korvi all.
lihtne paar. Ja ilusti seenior näitab, kuidas seda, vanem seenior siis näitab, kuidas seda rada mängida lihtsalt pariga ja taaskord ütleme, kas see on ebaõnn või on see lihtsalt veidi vale suund ikkagi, aga jah. Üle ääre roomab ikkagi välja Annelil see. Anton tõstab oma lihtsa paari sisse, ei ole pöörast käte rammu või just Jüri Tamme tipphetkede pööret tarvis rahulikult, korralikult oma kettaid tundes, ilusti tuulde visates. 4, green hit. Siin siis näeme inside, iga raja järgset tulemuste sisestamist. Viimane rada. Jah, Kasper, viimane rada mängida -6, Eno +6. Ja siis rada 18, par 3, 87 meetrit pikkust, aga taaskord 8,5 meetrit tõusu. 2 trassivalikut. Usutavasti Kasper läheb jah sellest parempoolsest üle hoone nurga. No, millest me räägime? Toetab postini ajale sisuliselt ketta. Eno ilmselt läheb vasaku tagant käega nüüd sellest vasakpoolsest väravast vahtrapuude vahelt läbi. Taamal näeme Kasper Pisa väga laia naeratsega, et sellise mängu lõpuga või nii-öelda ringi lõpuga tuleb ikka naerats no, come on. Ja Eno näitab ka, tegelikult Eno vise oli ka suurepärane selle raja kohta, et saada ikka 10 sisse selle rajal on väga ilus, väga hästi sooritatud vise. Anneli jääb natukene madalaks. Seal on ka, salamahti tõuseb trass. Anton kohe esimestesse okstesse kiirelt näeme teist viset. Ja teine vise juba päris soliidne. No teine vise ikkagi soliidne, nagu härra isegi. Just. Et Annelil on siit veel juppmaad minna vastu küngast. Vaatame. Jätab natukene väikseks selle nurga. Natukene kitsaks selle viske. Anton läheneb ilusti 3 meetri ringile. Annelil nüüd taaskord veidi üles mäkke puttida. Ja. Et oma ring lõpetada ja seekord ilus kõrgus. Suurepärane putt ja võtab. Kohe tuleb naeratuse näole. No see oli, ütleme nii, et paari päästmine. Just. Tänab korvi neelamise eest. Plaks vastu ülarauda. Siis Eno Juul pöördi putil. Pöördiga hea oma ring lõpetada ja minna vastu järgmisele. Ja ilusti. Nii on. See on suurepäraselt lõpetatud ring. Eno +5 peal kokkuvõttes. Anton tõstab sisse 4. viskega. Sunnitud siit ka võtma veel ühe ekstra. Ja viimasena siis junior Kasper Pisa. Taaskord pöördi -7 kokku. Ja kas see oli 5 pöördit jutti? Alates siis -2 ja sealt siis see nii-öelda tagant kuskil koduradadel palun, aga mängida Eesti meistrivõistluste rajal 5 pöördit jutt, no tõesti. See on suurepärane. Siin siis näeme lõpptulemusi pärast esimest ringi Kuutsemäel. Kasper Pisa siis juniorides liider -7-ga, Eno Juul +5, Anneli Tõuges +8 ja Anton Lettner ütleks, et täiesti soliidselt +20 arvestades Kuutsemäe raja profiili ja seda, kui Antoni võistlusklassi. Just, et see ikkagi nõuab palju. Antonil eluaastaid peale 70, nii et tegelikult ta võiks mängida veel järgmises klassis isegi, sest mängib ta täna ju 60 ja enam aastat vanuste hulgas, et 10-aastase lõtkuga minnes oleks tarvis veel üht klassi. Aga see oli kokkuvõte siis Kuutsemäe esimesest ringist Eesti meistrivõistlustelt 2017. Võistlused käivad siis Kuutsemäe ja Valgjärve rajal ja järgmiselt 3 päevalt me siis toome ka teieni vähemalt ühe ringi iga päeva kohta. Mina olin Anton Enden, minu koos oli Mihkel Jürisson. Aitäh vaatamast, kuulamast. Ärge unustage laikida kõiki Eesti meistrivõistlustega seotud sotsiaalmeedia postitusi, ülespanekuid ja tulge tagasi teisele ringile, mis tuleb Valgjärve erakordselt maalilisest discgolfi pargist teieni homme. Täpselt nii. Täname teid ja kohtumiseni. Aitäh!